点了，这一天过得飞快。家里也没饭，现在去常吃的一家冒菜，在那个中和那边，跟我去看一看。Every time we say goodbye, there's something breaking deep inside. I try to hide my feelings to keep my self-control, but somehow I can't deny what's 今 deep 天这个天气 inside 很凉 my 快，做外面吃， soul. 做里边吃的话，一会儿又是一坨汗。点了基本都是豆皮啊、豆腐这些的，下了11块钱，加上米饭条。 So many different places having 大 fun. 家都认这个冒菜味道还可以，最低消费10块，刚刚不够10块就添了2天了，弄下来12块钱。 Now that December comes, I feel like coming home. It's Christmas in my heart when I'm with you. No matter 这 where 个老金又点了什么？这是油豆皮，这是白豆皮， tomorrow 有点多哟。还有豆，还有点这个空心菜、豆芽， you stay tonight. It's Christmas 就这几样。还还有几块冬瓜。 It's Christmas in my heart. I don't know how to stay alive without your touch, without you by my side. Just like the desert's always waiting for the rain. 发现没有，老金最爱吃豆皮， Oh baby, I 不管是冒菜、串串、火锅，只要有豆皮就行。曾经把人家那个一家冷锅串串的这个豆皮，整个包圆的是， It's Christmas in my heart when 我还是有点大的。他家的冒菜还是蛮香的，除了这个汤以外，里头还有黄豆，还有芹菜，味道反正吃起来非常香。我还拿了几片素鸡。看豌豆，黄豆不是豌豆，是黄豆。这些是芹菜叶，放在里面都是提味儿用的。四川这边的素鸡不好吃，碱味都太重了，没有北方的素鸡香，而且好像没有那个北方素鸡那个嚼劲。这边有个半边街，小吃特别多。自从这个成人路修好了以后，呢，这个半边街的美食就少了，所以现在我基本都不到那边去了，都是在这边来吃。吃饱喝足，该回去收拾收拾了。明天下午就要走了，回昌西了。好，明天早晨见吧，拜拜。